Y tri peth hoffwn ni gweld yn digwydd yn y Senedd y flwyddyn yma yw gweld Senedd pobl ifanc yn digwydd yma yng Nghymru. Dwi'n credu bod yn da bryd i hynny ddigwydd. Yr ail peth dwi eisiau gweld yw mwy o waith gan Llywodraeth Cymru yn cefnogi tata. Mae'n bwysig iawn bod swyddi yn cael ei hadfer ym Mhwtolbert yn fy ardal i. Y trydydd peth yw creu cyfrestr o bobl sydd yn camdrin anifeiliaid yng Nghymru. Does neb arall yn Ewrop yn gwneud hynny ar hyn o bryd, a hoffwn i gweld hynny'n digwydd. Wrth gwrs, mae Brexit yn fewn ddominar i bron pob peth bod ni'n wneud yn y cynulliad yn ystod y cyfnod nesaf. Dylai Llywodraeth adlewyrchu pob ran o Gymru, pob oed, pob profiad fyw yn ei trafodaethau gyda San Steffan, ac mae'n mynd i fod yn lawr i ni fel ceidwadwyr a plaid eraill i fod yn siŵr bod nhw'n wneud hynny. Mae'n rhaid i ni fel plaidiau, ceidwadwyr yn arbennig, dal y Llywodraeth i gyfri ac i ddalenwadu ar y polisïau a ddeddfwriaeth nhw. Mae'n bwysig hefyd i'r ceidwadwyr adlewyrchu ac atgoffa bod na tir canolig yma hefyd, lle mae pobl yn gallu gweud bod mae yna angen atebolrwydd lleol, llai o ymyriaeth yn ein bywydau, ac i ffindio cydbwysedd realistig ac ymarferol rhwng y gwladwriaeth a ni fel trigolion y cymdeithas ei hunan. Rydyn ni gyd yn cyfrifoldeb i bod yn siŵr bod ni'n gwella Cymru.